إن الحمد لله، نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضلَّ له، ومن يضلل فلا هاديَ له، اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فيا عباد الله اوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته قال الله تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا هادرين يعني رحمة الله ان شاء الله mulai besok kita akan memasuki hari pertama dari sepuluh pertama dari bulan Dhul Hijjah. Dan ini termasuk dari hari-hari yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an Al-Karim di surah Al-Fajr. Qala Allah taala wal fajr walayalin ashr demi fajar dan demi malam yang sepuluh Al-Imamul Hafidh Ibn Kathir Rahimahullah Ta'ala menjelaskan di dalam tafsirnya Dari tafsir Ibn Abbas radhiyallahu Ta'ala Anhumah Dan juga dari tafsir Ibn Zubair radhiyallahu Ta'ala Anhumah bahwa yang dimaksud malam yang sepuluh di sini adalah sepuluh pertama dari bulan Dhul Hijjah. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala bersumpah Demi sepuluh pertama dari bulan Dhul Hijjah Dan ini adalah cara Allah subhanahu wa ta'ala Untuk memuliakan sesuatu Bahawa dia subhanahu wa ta'ala bersumpah deminya Akan tapi hadirin yang dirahmati Allah Cara untuk kita Memuliakan sepuluh pertama dari bulan Dhul-Hijjah. hendaklah harus kita sesuaikan dengan petunjuk-petunjuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang di mana juga dikatakan bahwa petunjuk-petunjuk Rasulullah dasarnya atau sumbernya adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Di antara cara untuk kita memuliakan 10 pertama dari bulan Dhul Hijjah hadirin yang dimuliakan Allah adalah dengan memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala pada hari-hari tersebut. jikalau seorang di antara kita dikatakan bahwa dia jarang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala jarang bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala jarang mengucapkan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar dan jarang bertahlil mengucapkan la ilaha illallah di hari-hari yang lain akan tapi hendaklah ia perbanyak dari zikirnya kepada Allah subhanahu wa ta'ala di sepuluh pertama dari bulan Dhul Hijjah dan ini cara untuk dia memuliakan hari-hari tersebut karena Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa wasallam bersabda sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad rahimahullahu taala di dalam musnadnya dengan sanad yang sahih ma min ayamin a'zamu 'indallah wa la uhabbu ilaihi al-amalu fihinna min hadhihi al-ayami al-ashr Tidak ada hari-hari yang paling agung di sisi Allah Subhanahu wa taala dan yang paling Allah Subhanahu wa taala cintai untuk dilaksanakan di dalamnya al-amalus salih Daripada sepuluh pertama dari bulan Zulhijjah. Kemudian wahai Rasul, apa yang engkau perintahkan kepada kami? Kata Rasulullah, "Fakthir fi min al-tahlil tahmid dan perbanyaklah." Di dalam sepuluh pertama dari bulan Dhul Hijjah Dari mengucapkan La ilaha illallah Allahu Akbar Alhamdulillah Dalam arti dengan maknanya secara umum hadirin yang dimuliakan Allah Perbanyaklah dari zikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala Pada hari-hari tersebut Jikalau kita mendapatkan waktu luang Hendalah kita gerakkan lisan kita untuk berzikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kita sibukkan lisan kita untuk berzikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala secara khusus Pada sepuluh pertama dari bulan Dhul Hijjah Dan ini termasuk dari cara kita untuk memuliakan hari-hari tersebut. Dan juga hadirin yang dirahmati Allah. Termasuk dari cara memuliakan sepuluh pertama dari bulan Dhul Hijjah adalah dengan memperbanyak puasa-puasa sunnah. Jikalau dia ingin melaksanakan puasa mulai tanggal 1 Dhul Hijjah, sampai hari Arafah dalam arti 9 hari silahkan dan itu ada dasarnya di dalam As-Sunnah jikalau dia ingin melaksanakan hanya puasa Senin dan Kemis pada hari-hari tersebut silahkan Atau jika dia ingin melaksanakan puasa daud sehari puasa, sehari tidak dalam sembilan hari pertama dari bulan Dhul Hijjah juga silakan dan ini termasuk dari caranya memuliakan hari-hari tersebut dengan memperbanyak puasa-puasa sunnah. Akan tetapi hadirin yang dirahmati Allah. <tuh> Jikalau seorang di antara kita tidak sanggup, tidak mampu, tidak bisa untuk melaksanakan puasa-puasa sunnah pada sepuluh pertama atau sembilan pertama dari bulan Dhul Hijjah dengan uzur-uzur tertentu Janganlah ia tinggalkan puasa hari Arafah Minim dikatakan untuk dia berpuasa pada hari Arafah. Hari Arafah hadirin yang dirahmati Allah, patokannya adalah untuk kita mengetahui bahwa hari tersebut adalah hari Arafah. Jikalau orang-orang... yang sedang melaksanakan haji mereka wukuf di padang Arafah. Itulah yang dikatakan hari Arafah. Patokannya di sini dengan hari bukan dengan tanggal. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa ketika ditanya dan ini diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah taala di dalam sahihnya dari hadis Abu Qatadah radhiyallahu taala anhu Suila Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama an sawmi yaumi Arafah Kata Abu Qatadah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ditanya tentang keutamaan puasa hari-hari hari Arafah, bukan tanggal tertentu, akan tapi hari Arafah. Di sini Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab, "Yukfiru Sanaatil Ma'ziyah wal Baqiyah". Puasa pada hari tersebut akan menggugurkan dosa-dosa satu tahun yang lalu dan juga satu tahun yang akan datang. Allahu Akbar. Dan ini karunia Allah Subhanahu wa taala yang sangat besar hadirin yang dirahmati Allah. Jikalau Allah Subhanahu wa taala ingin mengampuni dosa-dosa hambanya maka Itulah yang akan terjadi. Walaupun dengan amal yang basit. Walaupun dengan amal yang mudah, yang gampang untuk dilaksanakan. Seperti puasa hari Arafah. Yukafir sanata al wal-baqiyah. Menggugurkan dosa-dosa satu tahun yang lalu dan juga satu tahun yang akan datang dan pastinya yang dimaksud di sini hadirin yang dirahmati Allah dari dosa-dosa yang kecil jadi secara otomatis jikalau seorang hamba berpuasa pada hari tersebut ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala demi mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala secara otomatis dosa-dosanya yang kecil yang ia dapatkan pada satu tahun yang lalu itu semuanya gugur sementara dosa-dosa besar itu membutuhkan taubat tersendiri dan Jikalau yang berpuasa itu pada hari Arafah dia juga bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taubatan nasuhah, dari dosa-dosanya yang besar insyaallah Allah Subhanahu wa taala akan menggugurkan semua dosanya yang kecil dan juga yang besar dan itu mudah bagi Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu Mungkin di sini ada pertanyaan, bagaimana tentang pengguguran dosa-dosa satu tahun yang akan datang, sementara orang tersebut belum hidup pada satu tahun itu dan belum berbuat dosa? Bagaimana dikatakan? Karena puasanya pada hari Arafah Kemudian dosa-dosanya Yang satu tahun akan datang juga gugur Maknanya adalah hadirin yang dirahmati Allah Bahawa Allah subhanahu wa ta'ala Akan menjaga Dan akan membimbing orang tersebut untuk cepat beristighfar untuk cepat bertaubat apabila ia berbuat dosa pada tahunnya atau pada satu tahun yang akan datang jadi dia hidup di dalam pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala hadirin yang dirahmati Allah Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim juga memuliakan hari Arafah. Dan Dia Subhanahu wa taala telah bersumpah deminya. Dan itu terdapat dalam surah Al-Buruj. Yang di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman Wal yawmil mauud wa syahid wa masyhud demi hari yang dijanjikan wal yaumil mauud wa syahid dan demi hari yang menyaksikan wa masyhud dan demi hari yang disaksikan tentang ayat ini hadirin yang dirahmati Allah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa wa sendiri yang menafsirkannya. Dan harus diketahui bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa wa tidak menafsirkan semua ayat yang tertulis di dalam Al-Qur'anul Karim. Karena dikatakan secara zahir makna-maknanya jelas. Jikalau itu tidak ditafsirkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala washabbi wasallam. Secara zahir makna-maknanya jelas secara khusus bagi sahabat-sahabat Rasul ridwanullah taala alaihim ajmain. Dan jikalau ada ayat yang ditafsirkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi washabbi wasallam maka itulah yang harus difahami dan tidak ada tafsir di atas tafsir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi Di sunan al-imam cirmidhi. Rahimahullahu ta'ala dengan sanat yang hasan. Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi menjelaskan tentang ayat ini. Fakal. Wal yawmul maw'ud yawmul qiyamah. Yang dimaksud dari hari yang dijanjikan adalah hari kiamat. Wal yaumul jumuah. Dan yang dimaksud dari hari yang menyaksikan adalah hari Jumat. Dalam arti hadirin yang dirahmati Allah bahwa hari Jumat ini akan menjadi saksi di hari kiamat atas hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Jikalau si hamba itu melaksanakan kewajibannya di hari Jumat seperti menghadiri salat Jumat bagi kaum laki-laki dan juga melaksanakan sunnah-sunnah Rasul dalam hari Jumat seperti membaca surah Kahfi dan memperbanyak dari salawat dan salam kepadanya sallallahu alaihi wa alihi wasallam maka hari Jumat akan menjadi saksi baginya dalam kebaikan jikalau tidak hari Jumat itu akan bersaksi dengan kesaksian keburukan atas hambanya itu karena dia lalai di hari Jumat tidak melaksanakan kewajibannya. Kemudian kata Rasulullah sallallahu alaihi wa ala ali washabbihi wasallam di hadisnya yang hasan ini: Wal yawmul masyhud yawmu Arafah. Dan hari yang disaksikan adalah hari Arafah. Karena hari Arafah disaksikan oleh hamba-hamba Allah subhanahu wa ta'ala yang sedang berhaji. Mereka semuanya wukuf di atas satu tanah yang luas yaitu Padang Arafah. Dan juga hari tersebut disaksikan oleh malaikat-malaikat Allah subhanahu wa ta'ala yang mulia. Kemudian hadirin yang dirahmati Allah, termasuk dari cara kita untuk memuliakan sepuluh pertama dari bulan Dhul Hijjah adalah dengan berkorban bagi yang mampu, menyembelih hewan kurban bagi yang mampu. dimulai dari hari yang ke-10 dari itu hari raya Idul Adha kemudian berakhir sampai hari yang ketiga dari tiga hari tasyrik dan keutamaannya bagi orang yang berkurban yang menyembelih hewan kurban pada hari raya Idul Adha atau dalam salah satu hari dari tiga hari tasyrik keutamaannya adalah bahwa dia insya Allah akan dibebaskan oleh Allah dari api neraka. Dan itu bisa difahami hadirin yang dirahmati Allah sebagaimana yang dijelaskan oleh ulama dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullahu taala di dalam sahihnya Man kana lahu dhibhun yadhbahuhu فإذا أهلَّ هلال ذي الحجة فلا يأخذن من شعره ولا من أظفاره شيئا حتى يضحي barang siapa yang memiliki hewan kurban atau barang siapa yang ingin berkurban atau barang siapa yang ingin menyembelih hewan kurban pada hari raya Idul Adha atau pada hari tasyrik dari tiga hari tasyrik jikalau ia memasuki bulan Zulhijjah mulai tanggal 1 Zulhijjah janganlah ia memotong sedikit pun dari rambutnya dan juga kukunya dari rambut dan kuku orang itu Bukan dari rambut dan kuku si haiwan Akan tapi dari rambut dan kuku orang itu Yang akan menyembelih hewan kurban Yang akan berkurban Jikalau dia sudah memasuki Bulan Dhul Hijjah, Tanggal 1 Dhul Hijjah, Jangan ia memotong sedikit pun dari rambut badannya bukan hanya rambut kepala akan tapi dari rambut badan atau dari bulu badan begitu juga dari kukunya jangan dia potong sedikit pun sampai ia menyembelih hewan kurbannya dan di sini ada dua hikmah dalam hal ini ada dua hikmah Hikmah yang pertama adalah Tashbihun bil hajj Menyerupai orang-orang yang sedang berhaji Kita mengetahui hadirin yang dimuliakan Allah Bahawa bagi orang-orang yang berhaji Tidak boleh untuk mereka memotong kuku mereka Atau memotong mencukur rambut mereka Dan agar orang yang tidak berhaji ini bisa menyerupai saudaranya yang sedang berhaji, oleh karena itu disyariatkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam atau diperintahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam seperti itu, dia juga tidak boleh untuk memotong atau mencukur rambutnya dan juga memotong kukunya. Itu hikmah yang pertama. Hikmah yang kedua hadirin yang dimuliakan Allah. Shumulul maghfirati wal itqi minan nar. Shumulul maghfirati wal itqi minan nar. Agar Allah Subhanahu wa taala membebaskan orang tersebut dari api neraka orang yang berkorban itu yang menyembelih hewan kurbannya agar Allah Subhanahu wa taala membebaskannya dari api neraka sampai kuku-kukunya dan juga rambut-rambutnya semuanya dibebaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dari api neraka. Ini yang kita jelaskan tadi bahwa lewat hikmah yang kedua ini Ada penjelasan dari ulama Jikalau ditanya Apa keutamaan Berkurban Apa keutamaan Untuk orang yang berkurban Keutamaannya adalah Jikalau ia melaksanakan itu dengan ikhlas Maka insya Allah dia akan dibebaskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dari api neraka Aku lukau lihada Fastaghfirullahal azimali walakum Wastaghfiruhu انه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'du faya ibadullah usikum wa nafsiya bitaqwallahi wa ta'atih Hadirin yang dirahmati Allah Ketahuilah bahawa di sini ada ancaman yang keras dari Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bagi orang yang tidak berkorban sementara ia mampu untuk berkurban di dalam Sunan Ibnu Majah dengan sanad yang hasan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam wa bersabda Man kana lahu sa'ah wa lam yudhi fa yaqrabanna musallana Barang siapa yang memiliki kelapangan dalam rezeki dalam arti dia mampu untuk membeli hewan kurban Misalnya seekor kambing Dia mampu Bisa untuk membeli seekor kambing Akan tapi dia remehkan hal ini Dia remehkan hal ini Dan dia tidak berkurban Maka kata Rasulullah Janganlah dia mendekati musalla kami Maksudnya adalah seakan-akan Rasulullah Shallallahu wa Alaihi wa Wasallam berkata kepada orang itu, Anda tidak pantas untuk salat berjamaah bersama kami. Anda tidak pantas untuk termasuk dari kelompok dan golongan Rasulullah karena telah meremehkan. Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa yang satu ini. Betul. Udhiyah atau berkurban, menyembelih hewan kurban. Al-jumhur, ahli sunnati wal jamaah, mayoritas ahli sunnati wal jamaah mengatakan hukumnya sunnah, akan tapi sunnah mu'akkada Sunnah yang dipastikan, sunnah yang ditekankan yang tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah dan juga tidak pernah ditinggalkan oleh sahabat-sahabatnya kecuali jikalau seorang di antara mereka benar-benar tidak mampu. Oleh karena itu ada ancaman yang keras dari Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sebagaimana yang kita jelaskan tadi bagi orang yang mampu bisa untuk berkorban akan tapi ia tidak melaksanakan عباده هيان ساتو إيني، سنه هيان ساتو إيني، هيان الله سبحانه وتعالى در رسولنا. وصلوا وسلموا على من امركم بالصلاه والسلام عليه، فقال الله سبحانه وتعالى: ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم باسماعنا وابصارنا وقواتنا ابدا ما احييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرَنا ولا تُسلِّط علينا من لا يخافُك ولا يرحمُنا برحمتِك يا أرحم الراحمين، اللهم عز الإسلامَ والمسلمين، واخذُل الكفرَةَ والمُشركين، اللهم انصُر من نصرَ الدين، واخذُل من خذَلَ الإسلامَ والمسلمين، اللهم انصُر المُجاهدين في كل مكانٍ واجعَلنا منهم يا رب العالمين، اللهم اهلِك اليهودَ والنصارى المُعتَدين ومن والاهم، اللهم إنا نجعلُك في نُحُورهم، ونعوذُ بك من شُرورهم وارفع راية الاسلام والمسلمين، وحّد كلمة المسلمين، ووحّد صفوفهم وانصرهم على اعدائهم يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريّاتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين واقم الصلاه